Presenciar las suertes de José Tomás, su transformación al pisar la arena, su entrega para darlo todo y su magia para conseguirlo, es vibrar dentro de tu mundo interno. Es danzar en el embrujo de un hechicero colectivo. Nos mete, a quienes hacemos de testigos, en el espacio que se encuentra entre el toro y el torero. Y desde ahí nos arriesga. Nos lleva siempre un poquito más allá del límite para después hacernos una caricia y crear en nosotros el silencio. Los toros son su alma. A ellos habla, con ellos se entiende, a ellos hace guiños, incluso respetuosamente les bromea. Va hacia la bestia como un niño pequeño que se tambalea por la calle y se suelta de la madre para acariciar algún animal callejero. Curiosidad. Atracción. Naturalidad. Fascinación. Todo menos miedo. Epicentro de una órbita de gradas y arena, de sol y de sombra, José Tomás nos envuelve con sus silencios, con su agilidad y su ritmo. Nos envuelve con su traje y la simetría de su pulso. El corazón lo suspende por el cielo. Cuando irrumpe en la arena, un estallido de color sube de tono las gradas, volviéndolas una escena cubista del mejor de los Picassos. Es arte puro, es el silencio. La primera vez que le vi torear, tenía la sensación de haberlo visto muchas veces, de conocerle, incluso de comprenderle. Camaleónico, aferrado plenamente a la vida, danza en terrenos propios de la muerte. Ahí, en lo prohibido, se aventura, se regocija, se crece. Él traza su propia frontera. Cuando el toro está lucido, él lo deja. Cuando el toro está vacío, lo provoca, lo motiva, lo alimenta. Cuando el toro está inquieto, lo aprovecha. En una simple media vuelta se organiza, se arrodilla y en una estela de humildad luce sus elementos. Cuando el toro quiere marcha, él se la da o se la quita. Pero cuando el toro entra en calma y se rozan los alientos, José Tomás invoca al silencio. La plaza calla. La plaza suspira. La plaza exhala. Cuando mira desde el callejón, es un hombre joven, tranquilo y sereno. Cuando sale al ruedo, es un hombre maduro, seguro y de edad incierta. Cuando sale en hombros, es un chaval emocionado, jubiloso y desconcertado de su tan celebrada travesura. Así vuelve José Tomás a la tierra, eclipsado por su propia luminosidad, a ser de nuevo de carne y hueso, con el gesto sereno de otra tarde cualquiera.